Hey, what's up, guys? Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Welcome back to my channel and welcome to yet another ride, also. So, it's quite dark in the morning, so it's a quarter to 6. Normally, I leave for any ride after 6 or 6:30, but today you can see the sun is yet to come out. So today I'm going for a group ride with a new group called Sahyadri Riders, and we are going to see a waterfalls called Kuderen Waterfalls. I don't know how to pronounce it. I will spell it out below for you. So now I am heading to the meeting point, which is McDowell's Majiwada Thane. I am at the meeting point. You can see many riders are already reached there. That's good. Yes, the ride is on. So we are heading to Badlapur area. So we have around 15 riders from here, and many others will join on the way. It's time to enjoy the ride on the rain. So we are close to the waterfalls. From here we have to do the off-roading. So let's start the fun. This is the first water cross. So Himalayan 350 is going first. Let's see. वापस एकदा फवारा
नाही निकल जाणार, मला काय प्रॉब्लेम नाही. माझ्या पायामुळे मी आतमध्ये हात नाही टाकला. अरे मी काढली आतापर्यंत गाडी बाहेर काढली. निकल जाएगा, निकल जाएगा. हा हा सेम सेम. तुझ्याच काढ, वरती नको टाकू, खालून निघेल. वरती टाकली ना, टार फ्री मध्ये लागला मागचा भाई. सीधा टाकली असती, निघाली असती. हा सरळ टाकायला पाहिजे होतं, मी तिकडून टाकायला ट्राय केला. काय गरज नाही सोडून नाही पाडणार मी गाडी. काय हे बाबा दाखव, इथे इथे दाखव. गाडी पकड मागे. हा टेन्शन नाही मध्ये नको. एवढे एवढे निघाली. हात नाही टाकता येते. आता आतापर्यंत तुला माहिती आहे ना, गाड्या आवाज उचलून बाहेर काढतो. कंटेंट पडेल आला, कंटेंट वाकला. पुढचं बघायचंय का? हे और कोण आहे? स्टार्ट गाडी. या गाडीवर पण थोडा कंटेंट पाहिजे ना. गाडी थांबणार नाही बाबू. हे बाबू सेकंडला चिकन उडवते.
अरे while returning, the water level has been increased and it was really a tough task for the riders. Let's see how they are managing it.